Kerido televidentenan di Solucion TV, e saludo fraternal di bosnan ruman, bosnan sirbidor, ku e pas di Señor sea ku nos den e siman ku nos bai den nos resumen number 4 di nos di dos kwartal, ku ta papia di lanta i kana, fe i kuramentu. Anto e versíkulo di meditashon ta saká for di Mateo kapítulo 9 versíkulo 5, e ta bisa: Kiko ta mas fásil, pa bisa, Bo pikánan ta pordoná, òf pa bisa, Lanta i kana? Nos ta mira ku apesar ku e plan di salbashon no ta spar nos di malesa i di morto terenal, Dios tin interes den nos malesa, den nos morto físiko, den nos malesa spiritual i den nos morto eterno. E siman aki nos lo konsiderá diferente historianan di kuramentu, tantu físiko komo spiritual, pa ilustrá kon importante fe ta. Despues ku Hesus a kaba di su promé rekorido misionero, e ta regresá Kapernaum, di akuerdo ku Marko kapítulo 2 versíkulo 1, Mateo 9 versíkulo 1 tambe ta bisa nos esei. E tabata siña e hendenan miéntras ku e poder di Señor tabata presente kuné pa kura hende, di akuerdo ku Lukas kapítulo 5 versíkulo 17. Algun amigu ku a kere loke nan a tende di Hesus durante su ministerio di Galilea, a trese un paralítiko riba su kama serka Hesus. Komo ku e multitut tabata yen aglomerá den e lugá ei, nan mester a present'é e paralítiko atraves di e panchinan di dak riba su kama pa bah'é nèt dilanti di Hesus. Anto Hesus, mirando e fe grandi di e di e paralítiko huntu ku su amigunan, a bisa e paralítiko, Tene kurashi, mi yu, bo pikánan ta pordoná. Pues nos ta mira ku un sentimentu di nesesidat i un fe sinsero fundá riba un konfiansa ta esensial promé ku e poder sanador di Hesus por wòrdu apliká sea na kurpa òf na e alma. Hesus a mishi ku esnan ku nan tabata konsiderá intokabelnan. Hesus su fama a plama den henter Siria, i nan tabata trese serka dje tur hende ku tabata afligí ku tur sorto di malesa, doló, hendenan poseí pa demoño, epiléptikonan, paralítikonan, e tabata kura nan. Multitut grandi tabata sigui Hesus, i tabata evidente ku e poseshon demoniako tabata komun durante e ministerio personal di Hesus riba tera. Dios un tempu a duna Satanas mayor libertat pa e por demostrá e resultadonan di su dominio personal riba sernan humano ku boluntariamente tabata skohe pa sirbi Satanas. Anto nos ta mira riba e seru di transformashon e disipelnan a kontemplá. Nan a kontemplá humanidat transfigurá na imágen di Dios. Anto riba e seru kaminda Dios a duna e sermon, na e pia di e seru, e disipelnan a kontemplá humanidat degradá na e semehansa di Satanas. Pues ta durante siglonan Diabel tabata perkurá pa tin dominio irestringí dje kurpa i e alma humano. P'esei ora ku Kristu a paresé, e kurpa humano ku Dios a krea pa ta morada di Dios tabata habitashon di demoñonan. Hesus mester a krusa e abismo entre shelu i tera, bandonando su mes gloria pa e bin pa mishi ku e leprosonan, anto tantu e leprosonan spiritual tambe, di akuerdo ku Romano kapítulo 3 versíkulo 23, esta di pordoná nos pikánan i trese kuramentu i restorashon di nos alma. Nos ta mira ku e konsepto popular dje hudiunan tabata ku lepra tabata resultado di un kastigu divino, un manifestashon eksterno. di un piká eterno. Ora nos resa Levítilo, Levítikonan kapítulo 13 i 14 e ta duna nos un indikashon mas kla tokante di lepra. Esun ku ta sufri di lepra no solamente tabata pertenesé na e rasa ku moralmente i sosialmente tabata oprimí i lubidá, sino tambe nan tabata konsider'é ku Dios a bandoná nan, pasó no tabata tin kura pa lepra. E leprosonan konsiderá inmundu mester a wòrdu limpiá, purifiká, debí ku nan impuresa moral i ritual no tabata i no tabata tin eksistí kura pa un leproso den e tempunan. Anto kontrario na e enfermo, e leproso mester a wòrdu purifiká, miéntras e enfermo sí por a wòrdu kurá. Pero sinembargo Hesus a mishi ku esun intokabel, esun ku no mester a wòrdu mishí kuné di akuerdo ku Mateo kapítulo 8 versíkulonan 1 te ku 4. Nos por resé tambe den Lukas kapítulo 5 versíkulo 12 te ku 14. Mi ta papiando di e hòmber ku lepra ku Hesus a bisa, Mi kier hasi bo bira limpi. Pasó Hesus sí tabata tin poder pa eliminá e kousa di su lepra, Hesus a bini na mundu tambe ku un propósito spesífiko di limpia e alma di piká. Anto dilanti e multitut su wowonan, Hesus a sana yaganan doliente i e múskulo di e leproso a yena ku vigor i su nervionan a rekobrá sensibilidat. Kristu su promé propósito tabata solushon di almanan. P'esei Hesus tabata demandá komo un rekisito previo un sinsero sentido di nesesidat di parti di esun afligí, un medida di fe, arepentimentu di piká i e resolushon di konformá su bida na e boluntat di Dios. Manera tabata e kaso di Jairo, nos ta mira, nos por lesa den Marko kapítulo 5, versíkulonan 21 te ku 43, i tambe Jairo tabata un ofisial di snoa ku a roga Hesus pa pone man riba su yu muhé ku tabata muriendo. Anto Hesus semper a eksortá su su oyentenan pa buska promé e Reino di shelu i su hustisia, teniendo e pleno konfiansa den su Tata selestial ku lo añadí tur e bendishonnan material ku nan lo por tin mester. Nos por lesa den Mateo kapítulo 6 versíkulo 33. Den e resumen di e lès aki tambe nos ta mira ku poder terenal ta hopi limitá kompará ku e poder divino ku ta bini di Kristu. Tur e lidernan di mas grandi, di mas influensia i mas riku ta pará desampará dilanti e luchanan komun di bida. Esaki ta presisamente loke nos ta mira ku a pasa ora ku Hesus a kura e sirbidó paralisá di un senturion, un hòmber di poder i di influensia, pero no tabata tin poder sufisiente pa kura su sirbidó. Nos por resé den Mateo kapítulo 8 versíkulonan 5 te ku 13, Lukas kapítulo 7 versíkulonan 1 te ku 10. Loke sí tabata remarkabel di e senturion akí ta loke Hesus a haña e pagano akí ku ta biba den dje, esta un fe ku no a wòrdu hañá den ningun otro hudiu na Israel. Mateo 8, versíkulo 10 ta bisa nos, Su fe grandísimo a ser demostrá pa medio di su pidimentu di e palabra di Hesus ku ta mes poderoso ku e toke di Hesus i ku su presensia. Anto ta den ousensia Hesus a sana e sirbidó di e senturion akí, kende ni sikiera tabata presente den presensia inmediato di Kristu Hesus, pero sí a wòrdu kurá na mes momentu ku Hesus tabata papia ku e senturion. Nos por resé den Mateo kapítulo 8 versíkulo 13. E senturion romano kende a ekspresá e mesun konfiansa den Kristu su palabra komo ku den Kristu su presensia. Nos tambe mester tin e konfiansa den e Palabra di Dios, pasobra tin poder den e Palabra di Dios. E ta nos fuente inmediato di viktoria. E historia aki a revelá nos kuater bèrdatnan. Historia di e senturion aki. Na promé lugá, e ta revelá nos ku poder i outoridat no ta motibu pa nos por sera nos wowonan pa e balor i dignidat di un ser humano, ni sikiera pa un paralítiko. E di dos bèrdat ku e historia aki ta siña nos ta, Dios su grasia divino ta hiba tur hende na e porta selestial, asta esun ku no konosé Dios i esnan ku moralmente i sosialmente ta ekskluí pa e sosiedat. E di tres ta ku nos konfiansa den Kristu su Palabra mester ta igual ku den su grasia divino. Tur dos tin poder di sana i poder di restourá. Fe ta e siguransa di kosnan ku hende ta spera i e ta e konvikshon di kosnan ku hende no ta mira, asina Hebreo kapítulo 11 versíkulo 1 ta instruí nos. E di kuater bèrdat ku e historia aki ta siña nos ta ku e poder di Hesus no nesesariamente ta wòrdu identifiká dor di su presensia físiko, ok, pero pa medio di fe den su palabra. Asina e poder di Kristu ta wòrdu manifestá. Hesus a basha e murayanan di separashon abou, predikando pas i salbashon na henter humanidat, i despues el a abolí, es desir, el a mata e enemistat ku tabata eksistí entre hudiunan i paganonan. Den su mes karni el a sié na krus pa rekonsiliá e dos rasanan den un solo kurpa. Nos por hesé den Efesio kapítulo 2, versíkulonan 14 te ku 19, pero nos por hesé den Efesio kapítulo 3 tambe, versíkulo 6 te ku 9. Kristu no solamente tabata tin potestat riba tur klase di enfermedat i morto, sino tambe riba bientu i laman, esta naturalesa. Anto e disípulonan a maraviyá ku e forsanan di naturalesa tambe a someté na e mesun boluntat di Hesus. Nan tabata testigunan okular kon Kristu a reprendé e bientu i e laman, i nan tur dos a obedesé. Mateo kapítulo 8, versíkulonan 23 te ku 27. Anto ora ku Hesus mesora despues di a kalma e bientunan, i ora el a sali for di boto na e tera di e Gadarenonan, un hòmber ku tabata poseí pa un legion di spiritu impuro a sali for di e tumbanan pa enkontrá ku Hesus. Pero den e hòmber akí tabata tin un legion di spiritu malu, demonionan. Nos por lesa den Lukas kapítulo 8, 30. Anto ora e demoñonan aki a realisá ku ta Hesus ta pará nan dilanti, nan a pensa ku ya kaba Hesus a bin pa destruí nan. I nan a pidi Hesus e ora ei pa manda nan bai den un trupa di porko ku a baha bai den laman i peresé den e awanan. Nos por lesa den Mateo kapítulo 8, Versíkulonan 28 te ku 32. I ta pa medio di e obra di e Spiritu Santu Kristu ta mora den e mente di esnan dor di nan propio i eskoho liber ta deseá pa sirbi Hesus. Nos kurpa ta e tèmpel di e Spiritu Santu. Nos ta traha konhuntamente den Kristu pa ta un lugá di biba di Dios den Spiritu. Asina Promé Korintionan kapítulo 3 versíkulo 16, Korintionan 6, 19 i tambe Efesio kapítulo 2 versíkulo 22 ta instruí nos. Anto di akuerdo ku Segundo Korintionan kapítulo 6 versíkulonan 16 te ku 18, e tèmpel di Dios no tin ningun kombenio ku ídolo. P'esei Dios ta biba den su pueblo. i ta kana meimei su pueblo. Nos a wòrdu krusifiká ku Kristu i nos no ta biba mas, ma Kristu ta biba den nos, di akuerdo ku Segundo Korintio kapítulo sinku, versíkulo dieskuater, Galationan dos, 20 tambe. Dios a duna nos un spiritu di poder i amor i di sano huisio, i tur ku skohe pa sirbi, ku skohe e serbishi di Dios, lo no wòrdu lagá na merset dje poder di Satanas. Nos lo ta fortalesé pa e poder divino, nos ta bira invulnerabel kontra e atakenan di Satanas. Anto mediante e fakultatnan superior dje mente, esta di nos konsenshi i e poder di e eskoho i e boluntat, Satanas ta tuma posishon di un persona mediante su sistema nervioso. Satanas tin akseso na mente i ku na su bes ta dominá e kurpa. Anto dje manera aki e maligno ta ehersé dominio riba esnan ku ta suhetá na su outoridat. Lukas ocho, versíkulo dos. Hesus refiriendo na e konflikto entre Dios i Diabel i di akuerdo ku Lukas kapítulo nuebe, versíkulonan 49 i 50, i tambe kapítulo 11, versíkulo 23, a bisa ku tur esnan ku rechasá òf despresiá e bèrdat ta demostrá ku nan ta obedesé esun maligno i ta entregá na su dominio, Juan kapítulo 8, versíkulo 34, versíkulonan 41 i versíkulonan 44 di e mesun kapítulo 8 akí. Pues, si den e bataya entre bon i malu un hende no ta na banda di e Dios, e ta na fabor di Satanas. Na medida ku hende hasi e spiritu santu tristu, progresivamente e ta separando su mes for di e influensia di e spiritu santu i su dominio. Efesio kapítulo 4, versíkulo 30 i 31. Romano kapítulo 6 tambe 12 te ku 16 ta bisa nos. Anto finalmente ora e sede e influensia di e Spiritu Santu, e lo enkontrá su mes na e merset di diabel. Juan kapítulo 6 versíkulo 70. Pues ta p'esei Dios ta bisa nos, no sea konforme e mundu aki, ma sea transformá pa medio di e renobamentu di boso mente, pa boso por komprobá kiko ta e bon i agradabel i perfekto boluntat di Dios. Romano 12, versíkulo 2. Pues nos ta mira ku hopi di esnan ku a akudí na Kristu en buska di e ayudo a trese nan enfermedat huntu ku nan. Sinembargo, Hesus no a ninga di kura nan. Ora nan a risibí e birtut di Kristu, nan a rekonosé nan piká i a kura di nan enfermedat spiritual komo nan enfermedat físiko. Pa e eskribanan i e fariseonan kende tabata akusá Hesus di blasfemia pasobra e tabata pordoná piká, por sa ku Hesus, pa nan por sa ku Hesus tin outoridat riba e tera pa pordoná piká, es desir, di kura alma i di kura e kurpa, Hesus a bisa e paralítiko ku nan a bai, Lanta, kohe bo kama i bai bo kas. Nos por lesa den Mateo kapítulo 9, versíkulonan 1 te ku 8, Lukas 5, 17 te ku 26. Ke men di ku e akto akí Hesus ta mustrando nos ku e ta preokupá pa nos ta aliviá di nos pikánan, di nos spiritualidat, mas ku e alivio físiko ku e tambe ta duna nos. Ok? Anto di e manera ei nos por mantené nos nesesidatnan eterno i risibí siguridat di e pordon i e pas di shelu pa nos por sigui proklamá e amor i e miserikòrdia i e hustisia di Dios na otronan. E alma ku ta ankrá den Kristu i Su promesanan por resistí e diabel. Jesucristo tambe bisa laga e mortonan dera nan mes mortonan. Si un hende, si hende lo por tin. tantu mundu huntu ku Kristu, anto e multitutnan grandi lo a paga ku fieldat tributo na Kristu. Pasobra hopi tabata relashoná ku Kristu a wòrdu atraí dor di e speransa di un reino di mundu. Hesus tabata tin un lugá, Hesus no tabata tin un lugá ku e por a yama su su hogar. I pa sigui Hesus, esaki tabata impliká pa paga un kosto i un sakrifisio haltu. Bo mes sa, un hende ku tin un kas, un tin un morada, un hogar pa e sosegá su kurpa, ta kon bo ta kuminsá bai su tras ku ora bo stan kansa, ta unda bo stan ta sosegá. Pues, loke nos mester saka afó ta ku nada lo mester okupá e lugá di nos entrega total na Kristu. Kristu ta eksigí dje disipulado firmesa di su propósito, pasenshi frente difikultatnan òf desepshonnan. Nos por hesé den Lukas kapítulo nuebe versíkulo seis, dos. E promé dje dos hòmbernan ku a ofresé nan mes pa nan por ta disipulado di Kristu, e promé tabata un eskriba, anto esaki tabata tin e kustumber, E tabata kustumbrá ku e komodidatnan di su hogar. Ta p'esei Hesus a bis'é, Zoro no tin kueba. El bis'é, Zoro tin kueba, i para di shelu tin nèshi, ma e Yu di hende no tin lugá pa pone su kabes. Mateo ocho, kapítulo 20. Esun ku kier ta testigu dje evangelio lo mester ta semper dispuesto na soportá sufrimentu i atversidat manera un bon sòldá di Kristu Hesus. Asina Segundo Timoteo kapítulo dos versíkulo tres ta bisa nos. Ke men di e eskriba tabatin ekseso di entusiasmo. Anto e di dos hòmber ku tambe kier a bira disípulo di Kristu, esei taba a ekspresá ekseso di koutela pa sigui Kristu Hesus. Pasobra e no por a sigui Hesus miéntras su tata ta na bida. Pues nos ta mira ku Hesus a atvertié e hòmber ei, e persona ei, ku e obligashon pa ku e Reino di shelu ta mas importante ku e demandanan dje evangelio i i i Nan mi bis'é asina aki, Hesus a atvertí e persona ei ku e obligashon pa ku e Reino di shelu ta muchu mas importante anto ku e demandanan dje evangelio ta trasendé e demandanan ku ta relashoná ku lasonan familiar. Esaki no mester konstruí konstruí un èsküs pa no hasi kaso na e yamada di Dios. Ke mende tur nos relashonnan familiar no mester ta un opstákulo ora Kristu Hesus yama nos pa e yamada. Pues, esun ku kier ta disípulo di Hesus mester karga su krus. Práktikamente, Hesus a bisa e palabranan aki ku e mester por odia su tata, su mama, su esposa, su yunan, su rumannan i asta su mes bida. Nos por hesé den Lukas kapítulo 14 versíkulonan 26 i 27. Loke Kristu mester a bisa e di dos hòmber ku el a bisa laga e bai dera su tata bin, e mester a bis'é ku e palabranan ku esnan ku ta morto spiritual mester dera esnan ku berdaderamente ta morto. Pues, e kristian, espesialmente esun ku kier sirbi e kousa di Kristu, mester aktua mesora. Lukas nuebe versíkulo 60. O e mesora e tin ku aktua ora Dios impreshoná su kurason, manera tabata e kaso ku Felipe i e enuko di Etiopé. Ku bon Dios por bendishoná nos te otro siman ku Dios ke.